Lŏm kơkuh abih bang ayŏng adơi met wa khua mơduôn, adơi mơ̆n ƀôn sang. Tơlơi thơ rĕ mơ̆ng ala čar Thái Lan. Brơi abih bang ta thâo krăl ta pô, mơnuih lŏn ala hơdip. Laih anŭn, hlơi ta jing, čang ta thâo krăl. Ta đaŏ ăt mơsĕ mơ̆n, ta thâo krăl tơlơi đaŏ ta, mơ̆ng tui hmâo. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta đaŏ Ơi Adai. Tơ Yuan trŭn anai Yuan lĕ ta đaŏ Mi, đaŏ Prang, laih anŭn đaŏ Đêga. Ih ƀuh, ta anăk Đêga đaŏ Ơi Adai. Ñu lĕ đaŏ lŏn Mi, đaŏ lŏn Prang dih, ih ƀuh tơlơi Yuan ngă. Hlơi yua lĕ anŭn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ih mơ̆n anăk čơreh ƀai ta, met wa ta, ƀôn sang ta lĕ mơ̆ đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Đêga, đaŏ Phi Rô. Ƀu hmâo ôh. Yuan kơ nao anŭn, Yuan kơ thâo yua lĕ kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Anai brơi abih bang ayŏng adơi plơi pla ta thâo ƀuh, thâo krăl. Hlơi trŭn nao čut čao, hlơi nao gai roi, hlơi nao čere. Brơi ih thâo anŭn, hlơi nao čere ta pơ anŭn. Hlơi nao tuyên truyền ta anŭn, hlơi nao sơyuk ta pơ anŭn. Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆ tơdah lĕ anăk Đêga, anăk ƀôn sang, mơi Yuan, ƀôdah lĕ mă krư̆ Yuan. Ƀing mă krư̆ mơnuih anŭn yơh, ƀing pơdjai mơnuih. Ƀing mă mơi anăk čơreh ƀai anŭn yơh, ƀing anŭn yơh čere. Brơi kơ ih thâo anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆ lĕ ƀing đaŏ mơ̆ mă anăk čơreh ƀai ngă hmam dih. Tơdah lĕ hĭ mă thu ƀôn sang ngă anŏ đĭ dih amăng klŏng lan. Brơi ih thâo ƀuh anŭn. Ƀing đaŏ kơ đaŏ jơnum, kơ đaŏ čang kơ hmâo tơlơi mơak mơñai, čang hmâo tơlơi tơm dơ̆ mơđơr, hmâo tơlơi dih kơnar, tơlơi ƀai ai ruă duam thâo čuă djru. Tơlơi djai brŭ thâo nao ĕp lăng. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Kơ ƀôn sang ta anŭn. Ngă bruă Yuan, Yuan brơi ƀĕ prăk anŭn. Ngă asâo Yuan yơh, đuaĭ tui Yuan yơh. Laih anŭn mơ̆ Yuan yơh. Mơ̆ng anŭn hĭ ngă lĕ. Tơ thun ƀơi hrơi pă ƀiă sa čăn mơi, Yuan čang ngă. Abih ta Yuan čang mơdjai sa ai rơbit. Ih ƀuh Yuan trŭn anai pơtă hĭ anai, anai ngă. Kâo brơi lŏn anŭn ƀing ih ƀu thâo. Kâo brơi mă kơ ƀing đầu tư ngă lŏn ala tơm tơ ih thâo anŭn, ngă đầu tư brơi ƀu hmam dih. Ƀiă sa čô luật, čang mă hma ih, mơnguet mă mơ̆. Ƀing mơñai hơi mă mơ̆, ƀing hai hơi mă mơ̆, thu mơ̆. Mĭ Vương hơi thu mơ̆, ih ƀuh anŭn. Ƀiă sa čô Yuan gah anŭn, kơ abih bang Yuan mèo nào mèo trắng, mèo đều ăn chuột. Mơ̆ yơh, kâo lĕ brơi ih ƀu thâo, brơi lĕ Yuan anŭn. Mơ̆ pô Jrai ih ƀu thâo. Đa Bahnar, đa Đê, đa Čơtiêng, đa Čơtiêng. Kâo kơ ƀu lu mơ̆n rem, mơ̆ ta kâo hmư̆ mơ̆n lah. Kâo ƀuh mơ̆n lah, hơdră Yuan ngă. Yuan lĕ không có, anŭn có mơ̆ ñu. Đơi lĕ có tơ. Hmâo anŭn hlâo mơtam yơh. Ih ƀuh ƀing lâm trường ñu tạo nao, ƀing lâm trường kiểm lâm. Anai ñu thu, thu ƀôn sang ta lah. Thu plơi pla ta lah. Anŭn brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Anai đa anŭn kâo pơhiăp đĭ Facebook đa, đa lĕ đĭ amăng YouTube đa. Mơi kơ ƀuh arăng krư̆, mơi kơ hmâo hră mơi, mơi kơ hmâo hră krư̆. Mơi kơ dŏ sang krư̆, tơm thun, năm thun, mơi kơ hmâo. Pơ ƀôn ƀing đa ƀu thâo hmâo anŭn ñu lĕ mơi tao lao, ih ƀuh yơh. Hlơi krư̆ mơi anŭn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, mơ̆ng met wa dih, ka thâo mơ̆ lĕ krư̆ pô anai, krư̆ pô dih yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ƀing dư hơt kơmlơ anŭn. Arăng pơnuh đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Sa arăng pơnuh anŭn kơ hơčâo mơ̆n. Mơ̆ tŭ boh dua, rơma 60 boh ƀôn anŭn. Hơčâo hăng dua đôč. Anai Yuan nao anai. Krư̆ lŏn Jrai ta hơbâo hơbăn tam yơh. Ƀu hmâo lĕ lŏn đaŏ anŭn lŏn ngă hmam dih. Ƀu hmâo lŏn hmam dih anŭn đa lĕ chống nhà nước. Ƀu hmâo lĕ chống nhà nước anŭn chống người thi hành công vụ. Ih ƀuh yơh, Yuan ñu ngă kơ ta, ngă luh drơi lŏn. Hlơi ngă anŭn? Yang sat Yuan klin anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mă bruă ñu lĕ anŭn, djŏp nong ta ih pơhiăp ñu lĕ chống nhà nước. Ih ƀuh, ñu mă lợi dụng nhà nước ñu anŭn yơh, ñu pơrai ta, pơdjai ta. Ngă kơ ƀôn sang ayŏng adơi ta. Hlơi ngă anŭn? Yuan klin lah xuyên tạc anŭn lah. Yuan klin lah gây rối anŭn lah. Yuan klin lah kích động anŭn lah. Thực tế ƀing anŭn ngă kơnuk Yuan anŭn lah ngă kích động lah. Brơi ĕp sem ayŏng adơi ƀôn sang. Ih tơmô tơm mơi Yuan, ih tơmô tơm krư̆ Yuan. Dua tlâo tơ yơh mơi anŭn đuaĭ mơ̆ng anai anŭn mơi mơthơr mơi, mơi lĕ. Mơi mơthơr anŭn mơi ƀu huĭ. Mơi tơmô mă lŏn Yuan ôh, mơi tơmô dŏ lŏn Hà Nội Sài Gòn ôh. Lah lŏn tơpơngư ta. Ta dŏ pơ anŭn, ta dŏ mơak mơñai, hơdip mơ̆ng đưm dih. Mơ̆ng kơ đet ka mơ̆ ƀuh Yuan, ka mơ̆ mơ̆ lĕ mă ayŏng adơi pô anai, krư̆ pô dih ôh. Tơ kâo prŏng prin anai kâo, mơ̆ng kâo klơi kâo đaŏ Ơi Adai, Yuan nao pơ ta dih ĕp lăng. Pơdjai lăng met wa kâo, kâo brơi nao ƀing ama Hnuê hơgơ̆. Ơi ama Hnuê anŭn, Sơrkla anŭn, kâo ayŏng adơi, brơi ih thâo ih ƀuh. Ama Duy anŭn, rơlan luă kơ. Sinh năm kơ 65 kơ, ama Duy kơ. Ơi ama Hnuê kơ, ơi Vui gơ̆, Ama Đuên gơ̆. Kâo laĭ nao yơh, tring kâo anŭn kâo laĭ yơh. Ih ƀuh yơh, Yuan hlơi krư̆, hlơi pơdjai anŭn. Yuan klin lah, ih pin đưm đă ră hlâo met wa khua mduôn ih. Kơ arăng ƀuh hlâo arăng yap pin ih nao pơdjai anăk met wa khua mduôn ih. Tơma, tơ Yuan nao anai kah. Čư̆ seng kreng tâo ih, čroh hnoh ih, kan areng ih, hlô mơnơ̆ng ih. Met wa khua mduôn ih pơdjai mơ̆n. Anăk tơm dra anai lĕ. Sĭ Kampuchia ñu sĭ. Sĭ Arab Saudi ñu sĭ. Sĭ Bình Dương, Đồng Nai, Bình Phước ti ñu sĭ. Hlơi anŭn. Ih ƀuh Yuan trŭn nao pơ dih. Yuan trŭn nao. Yuan xuyên tạc. Yuan gây rối. Yuan kích động. Nao mă anăk čơreh ƀai ta lĕ anŭn. Tơm, tiap tơm anăk čơreh ƀai ta lĕ anŭn. Yua krao ƀôn sang ta, krao plơi pla ta. Nao hma. Ƀăng nao čang khai báo mơ̆n. Nao ƀơi anai ƀơi dih čang khai báo mơ̆n. Thực tế dơ̆ng puăi điện thoại anŭn, tui djơ̆ mơi kơ truh mơ̆ng anai, ayŏng adơi puăi mơ̆ng dih anŭn. Ƀu brơi puăi mơ̆ ih min kơ sem lăng, năm krao mơ̆ng điện thoại anŭn. Arăng ka thế giới anŭn đa dŏ čar anai, đa čar dih, čar taih. Đa hmâo bruă mơnă, đa ayŏng adơi ƀai ruă, đa djai brŭ. Ih kơ điện thoại yơh pral. Đưm đă đa hlâo dih anŭn ih. Hiư̆m brui mă, hiư̆m pơmơ̆ mă anŭn. Pơ tơ rai anai anai, anŭn arăng lĕ thời anai, thời chấm không, arăng lĕ hmâo điện thoại, hmâo djŏp mơnơ̆ng ta phim, hmâo máy quạt, hmâo Honda, hmâo dih ska đĭ. Anŭn hmâo tơlơi ƀai ruă ih čang tañ, ih čang brui. Pơ ih thực tế ih puăi điện thoại anai ayŏng adơi, tui djơ̆ mơi đa ƀơi Thái anai. Ayŏng adơi đa hmâo met wa ƀơi Mi dih. Tuyên truyền ñu lĕ kích động ih ƀuh yơh, ñu mă ñu čăm ñu ƀiêng. Djŏp mơnơ̆ng ta yơh, Yuan pơdjai ta, Yuan pơrai ta. Pơ Jrai ta mơ̆ng mơ̆ ih anăm tăm hning ngă lĕ. Ƀu thâo dơ̆ng ôh lĕ wĭt. Mơ̆ng anŭn ƀu ta ƀu thâo lĕ wĭt anŭn yơh pơdjai ta pô. Yuan čăm ƀiêng ta ơ mơ̆. Yuan krư̆ kơđăl ta ơ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ñu dŏ lŏn ala dơ̆ng, čăm ƀiêng ta dơ̆ng, krư̆ ta dơ̆ng, mă ta dơ̆ng. Mčŭt mčao kơ ayŏng adơi ta dơ̆ng. Lĕ ta dơ̆ng kích động, ta dơ̆ng tuyên truyền. Ta dơ̆ng nô xúi giục, ta dơ̆ng lĕ khủng bố. Anŭn khủng bố, ƀơi Hà Nội ñu anŭn hă. Hơdôm čô čơreh ƀai dŏ ƀơi Hà Nội dih, ĕp sem lăng wai, hơdôm boh sang, hơdôm boh sang tơng. Lĕ wai sang tơng, đĭ mă dih pơklŏng lăn tơm lă Jrai ta lah. Thu abih yơh, mă abih mơ̆n. Ih ƀuh lĕ. Tui mơ̆ rai djơ̆ ƀơi čar Thái anai, kơnuk kơna ñu thâo khăp pap mơ̆n. Ƀôn sang ih dơ̆ng thâo huĭ mpŭ kơ plơi kơnuk kơna ñu mơ̆n. Lĕ anŭn tơlơi min arăng dơ̆ng sa rĕt ta, sa tơlơi pơmĭn. Anŭn kơ arăng thâo lăng sa pran jua. Anŭn kơ thâo jă hĭ hă. Ta anai čô pơmĭn, čô thâo lĕ, čô thâo ƀuh anai. Mčŭt mčao hĭ yơh. Djơ̆ đưm đă ră hlâo dih lu kơ anăm ƀôn kơ mơkŏn. Tơl tring kơ anŭn, ƀôn kơ anŭn. Hmâo nô ƀing tha, djă akŏ pin e, akŏ ƀôn. Yuan lĕ ya lang anŭn. Kơ brơi brơi ih ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing thâo iâu laĭ, nô yang čư̆ yang e čô ñu mơ̆n. Ƀing thâo iâu laĭ tơlơi đaŏ dơ̆ng. Čô ñu dơ̆ng mơ̆n. Anŭn kơ ƀuh. Tơm ƀing kơ ƀu hmâo tơlơi đaŏ anŭn. Kơ ƀu djik kơ ƀing kơ hmâo tơlơi đaŏ. Ƀing hmâo tơlơi đaŏ dơ̆ng kơ djik kơ ƀing thâo hmâo đaŏ. Tơ hmâo Yuan trŭn anai kah, čah klah ayŏng adơi yơh, čah klah ƀôn sang yơh. Sĭ anăk čơreh ƀai tăm tăm yơh. Mơ̆ng lĕ sĭ pơrai abih ƀing anŭn yơh lĕ. Tơm plah hma ta hĭ anai lĕ, thuê lăng kơ Yuan. Thuê Yuan, Yuan anai yơh, ñu plah hŏt. Plah hŏt tăm čuh ană keo ih đet prŏng tăm yơh. Djŏp lŏn ala ta anŭn Yuan anai hmâo lŏn ayŏng adơi, Yuan năm plư, Yuan năm čŭt mčao, brơi wai prăk anŭn hŏk kơdơ̆k tăm yơh, ta mă prăk pơheo abih ta. Lŏn ala ta anŭn ƀu hŭk ƀhak, kem tâo ta, čư̆ seng ta, mơnuih mơnam ta, ayŏng adơi ta. Hmâo hĭ drơi ôn drơi mơnŭ djai anŭn, sĭ hĭ mơ̆n. Ƀuh yơh. Đưm đă ră hlâo ih drơi ôn ih, djai anŭn ih čôt. Čôt lĕ ih pơm-pha. Čôt pơm-pha lĕ lu đơi tĕ. Anai djru ih, sa hrơi, dua hrơi. Đa anăm hmâo kơthŭng dê. Đơ anŭn lơbih anŭn čôt pơm-pha ayŏng adơi ring gah. Anai tơ hmâo ta. Sĭ hĭ yơh, huĭ kơ lô lĕ. Anŭn mơ̆ng lô anŭn dêh, ataih ayŏng, ataih adơi, ataih amĭ, ataih ama, ataih met. Mơ̆ng anŭn lô hăng kơ prăk đơi yơh, thâo mơkah ană phe phung, mơkah ană phe djoi. Amĭ hil amĭ, anăk hil anăk. Mơ̆ng tŭ ung mô̆ ăn sĕ mơ̆n. Mơ̆ čô hmâo prăk anai, mơ̆ čô mơgi dih hlăp tŭ, hlăp kơƀah anŭn, ƀu khĭn nao ta. Ta nao wai, rĕ soi bĕ djam, rĕ mŏ pla. Mơtiar soi djam kơ ayŏng adơi tuai luai. Ƀu hmâo min dơ̆ng ôh lĕ anŭn dơ̆ng. Guam hĭ yơh, huĭ hĭ yơh. Mơgi dơ̆ng wơ̆t čô dơ̆ng kâo ngă bruă lŏ kâo nao kơ ñu čô dơ̆ng mơ̆n nao. Tĭng anŭn ƀĕ ƀu brư̆ taih anŭn. Ih ƀuh yơh, hlơi nao anŭn, mơ̆ng hmâo anŭn. Mơ̆ng Yuan anai yơh, pơrai ta. Yua mơ̆ng Yuan anai yơh, mơdjai ta. Tơdah mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta hmâo ƀơi anai. Ƀu truh rơnŭk rơnua lah, ƀu truh ôh ta, truh ƀơi đơi kâo anai. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Mơ̆ng kâo ƀuh tơ, kâo ƀuh kâo ka tơkeng kâo mơ̆ng arăng djai phŏng, arăng lĕ dih ƀai mlam tơ anŭn. Kâo ƀuh anŭn Ƀing Mi gơ̆ thâo Prang kơ ƀu arăng mĕt wa khŏm duôn brơi. Tơm čơn tơpar gơ̆ ƀuh. Tơm čơn tơpar ƀơ mthir anŭn ñu ngă cánh đồng laih anai. Ƀu mthir. Lĕ ƀu kua ƀôn mơhai hŏ anŭn. Ƀu arăng ngă cánh đồng hĭ anai anŭn. Čơn tơpar Mi gơ̆ đưm hlâo lĕ, Prang hlâo anŭn. Ƀu pơtŭk anŭn ƀu čreo anŭn. Tơ hĭ anai anai, tơ Yuan nao anai lĕ. Ngă hĭ čơ, čŏk hĭ ngă hĭ cánh đồng. Anŭn ƀu anŭn čơn tơpar kơ anŭn ngă hĭ sang ƀu abih yơh. Ƀuh yơh. Yuan pơrăm, pơrai ƀu abih. Mơ̆ng Yuan pơrăm ƀu abih anŭn ta anai lĕ. Jing anăk ƀôn sang ta thâo, git gai abih yơh, anăk ta čô đeh. Anăk plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ng anŭn ta wơr ƀrăng pơdjai tơlơi gơ̆m abih yơh. Hĭ anai, hĭ anai, arăng anŭn čang tơlơi djai tơlơi gơ̆m. Arăng tlă năng tơpai anai, tlă năng prăk anai, ta pơrai dơ̆ng ta anai. Pơmhil pơmnač dơ̆ng ta anai. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi mthưr đĭ. Mơ̆ng anŭn gĕt pha brơi kơ ƀôn sang ayŏng adơi, brơi kơ ta thâo răng. Brơi ta thâo gum gôp. Mơ̆ng anai lŏ abih mông ayŏng adơi. Ta brơi hiam drơi jan suaih pral. Brơi ta thâo ƀuh wĭt lĕ anŭn ta đuaĭ plih đuaĭ wih hĭ. Đăm mơ̆ Yuan ôh. Mơ̆ abih bang mĕt wa khŏm duôn ta. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang.